A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux Tin Deic Douh nyei jauv-louc orqc, gorngv taux lungh ndiev hnangv haaix nor jiez gorn, mbuo mienh hnangv haaix nor cuotv daaih, maanc muotc hnangv deix nor cuotv daaih. Ih hnoi oix gorngv taux mbuo mienh yiem E^nden Huingx nyei maengc. Ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz nyei maengc se hnangv haaix nor? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ชื่อ, ชื่อ se mbuo gorngv sei. Mbuo Mienh naaic maiv gaengh daic nor mbuo gorngv heuc sin, sin zaangc, sin tiqv. Mv baac se gorngv daic njiec ndau, mbuo nyei qiex zutc liuz, mbuo mv maaih maengc, mv maaih qiex tauv nor mbuo gorngv sei. Sei naaic mbuo zorqv daaih gec haaix ndau. Mbuo Mienh bueix nor mbuo gorngv bueix haaix orqc. Mv baac nzunc baav mbuo haih gorngv gec nyei. Mv baac se gorngv sei, se daic mi'aqv. Gorngv sin se maiv gaengh daic. Janx-Kaeqv gorngv ชื่อ, mbuo gorngv sei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh eix. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx lueic bun aapv eix gunv zuqc mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv duqv hingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv. Zuqc jorm hnyouv lomh nzoih taaih lungh zaangc Diex, Singx Lingh njiec caux mbuo yiem, mbuo yietc liuz duqv zien baengh orn. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, Zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv. Zoux nyungc oix zuqc faix fim daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc mbuo buangh ziex nyungc nyei kouv naanc, mbuo buangh ziex nyungc nyei zeqc naanc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, ziex dauh mienh kungx hnamv taux, se gorngv haih daaux nqaang nzuonx taux loz-hnoi, mbuo za'gengh haiz oix mingh yiem wuov norm huingx haic. E^nden Huingx se benx yietc norm huingx dongh Ziouv zeix daaih, nzueic yaac kuh yiem. Nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc liuz bun ninh zeix daaih nyei mienh yiem naaiv norm huingx gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem naaic goux huingx, mangc nyungc-nyungc saeng-kuv, goux mangc biouv lo haaix. Ging-Sou gorngv taux lungh ndau caux maanc muotc se hnangv naaiv nor zeix ziangx nzengc mi'aqv. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong, da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi, bun wuov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx, ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Ziouv zeix ziangx nyungc-nyungc ga'naaiv, liemh mbuo baamh mienh zeix ziangx, liuz da'cietv hnoi Ziouv ziouc dingh aqv, Ziouv ziouc hitv kuonx, weic ninh oix ceix fuqv naaiv norm hnoi. Yiem E^nden Huingx gu'nyuoz, da'yietv zaang gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Da'nyeic ninh aengx daaih gorngv nzunc se gorngv aengx gauh muonc diqv dien. Ninh gorngv taux zeix lungh zeix ndau nyei jauv-louc se hnangv jangx, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ndau maiv gaengh maaih haaix nyungc miev ndiangx, maiv gaengh maaih haaix nyungc ga'naaiv nyim, maiv gaengh maaih haaix nyungc ga'naaiv guqc nyaah, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiungc njiec ndau-beih, yaac maiv gaengh maaih mienh, ziouc maiv maaih haaix dauh zoux lingh zoux ndeic. Kungx maaih wuom yiem wuov ndau-ndiev saamx cuotv daaih, bun ndau ndorn gormx nzengc. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh mi'aqv. Ziouv ziouc yiem dong bung E^nden wuov zoux norm huingx yaac bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem huingx gu'nyuoz. Ziouv Tin-Hungh yaac bun nyungc-nyungc ndiangx yiem ndau cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc haic, maaih biouv kuv nyei weic zoux nyanc hopv. Huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx, maaih zungh ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Tin-Hungh zeix mienh daaih. Tin-Hungh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mienh nyei mba'zorng, bun mienh hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv zeix ninh mbuo daaih. Dongh naaiv norm ziangh hoc, m'gitv lungh ndiev mv gaengh maaih lungh duih mbiungc, weic zuqc Ziouv mv gaengh bun lungh duih mbiungc. Hnangv naaic mv maaih haaix dauh zoux liangx zoux ndeic. Mv baac Ziouv bun maaih wuom-zingv nyei wuov ndau baetv cuotv daaih, zoux bun ndau haaix ndau yaac ndorn nyei, nyiemz nyei wuov nyungc wuov. Maaih wuom yiem ndau-beih ndau-ndiev saamx cuotv daaih, liuz zoux bun ga'naaiv-maeng, lai-maeng lai-miev ziouc haih ziangh jienv yaac nzueic nyei. Ziouv aengx zoux duqv norm huingx daaih bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem wuov huingx gu'nyuoz. Ziouv bun nyungc-nyungc ndiangx cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc nyei, maaih biouv maaih biangh, nyungc-nyungc yaauc haic nyei. Aengx maaih i zungh ndiangx yiem naaic huingx gu'nyuoz. Maaih zungh se benx ziangh maengc biouv, aengx maaih zungh benx hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Naaiv deix i zungh ndiangx zungv yiem naaic huingx gu'nyuoz. E^nden Huingx se kuh yiem, biangh nzueic, biouv kuv, biangh yaac ndaang, ndau yaac nyiemz, deic-bung yaac laangh. Mbuo ih jaax hnoi qiemx zuqc nziaaux namx, qiemx zuqc nziaaux buonc mbuo laangh. Loz-hnoi mbuo mangc gaax ninh mbuo deic-bung ndongc haaix nyei laangh, ndongc haaix nyei nyiemz, ninh mbuo maiv qiemx zuqc naaiv deix ga'naaiv. Ziouv bun ninh zeix daaih nyei mienh yiem norm huingx gu'nyuoz. Ninh zeix norm huingx daaih bun ninh zeix daaih nyei mienh yiem. E^nden nyei dong bung maengx maaih diuh ndaaih liouc bieqc njungx maengc wuov norm huingx. Cuotv ziqc E^nden Huingx wuov diuh ndaaih ziouc bun zoux biei bung caax mi'aqv. E^nden Huingx maaih diuh ndaaih liouc bieqc mingh njungx wuov norm huingx gu'nyuoz. Laengz cuotv ziqc huingx daaih ziouc bun caax daaih zoux biei caax mingh. Ninh gorngv da'yietv caax liouc gormx ninh mbuo Haa^vi^laa Deic-Bung, yiem naaic maaih jiem. Wuov norm deic-bung nyei jiem se zien haic. Dongh naaiv nyungc jiem, Ging-Sou gorngv zien haic nyei jiem. Aengx maaih nyungc ndiangx-zung ndaang haic caux jienv, aengx caux nyungc jaaix haic nyei la'bieiv-siqv nzueic nyei. la'bieiv-siqv la'bieiv-nzueic dongh njiemv njiemv nyei, ih zanc mbuo lorz maaiz mbuo zungv maiv haih maaih nyaanh maaiz. Butv-zoih mienh cingx daaih haih maaiz duqv cuotv daaih, mv baac ndongc haaix nyei zien mbuo mv hiuv. Mv baac yiem norm dorngx Ging-Sou gorngv, naaiv nyungc la'bieiv-siqv nzueic nyei caux jienv jiem yaac za'gengh zien haic nyei jiem, yaauc haic nyei ga'naaiv. Da'yietv diuh se maaih naaiv deix ga'naaiv. Da'nyeic diuh, liouc gormx nzengc kutv deic-bung. Da'faam caax heuc Taigitv Ndaaih, liouc gan Atc^si^lie Deic-Bung nyei dong bung maengx. Da'feix caax heuc Yu^fe^ditv Ndaaih. Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei, mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Ziouv zeix ziangx huingx bun naaiv dauh mienh, Aa^ndam, mingh yiem norm huingx. Naaiv norm huingx gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc biouv, maaih nyungc-nyungc biangh, dongh wuov nzueic nyei, kuh mangc nyei, yaac maaih biouv kuv haic nyei biouv, aengx maaih i zungh maaih ziangh maengc biouv caux hiuv duqv longx hiuv duqv waaic nyei biouv, aengx maaih jiem, aengx maaih la'bieiv-nzueic la'bieiv-gingx, yiem jienv naaic gu'nyuoz, za'gengh kuh yiem haic nyei dorngx. Ziouv hatc ninh gorngv, Haaix nyungc biouv, haaix zungh biouv meih oix nyanc meih gunv nyanc. Cuotv liuz hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc oc. Ziouv hnangv naaic hatc bun ninh. Aa^ndam haiz Ziouv mbuox liuz ninh. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh gorngv buatc Aa^ndam ganh yiem za'gengh ndoqc nyei. Mv gunv jiex daaih Tin-Hungh dorh saeng-kuv daaih heuc ninh tengx cuotv mbuox, ninh yaac tengx cuotv mbuox. Tin-Hungh zeix cuotv ziex nyungc ga'naaiv kuv nyei bun ninh duqv nyanc, bun ninh duqv mangc, bun ninh goux saeng-kuv, gunv duqv njiec hieh zoih. Mv baac Ziouv gorngv, ninh ganh nduqc laanh mienh yiem se maiv horpc. Ziouv aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic. Aav dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiex gorn-nziouv zeix ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeix dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doic mbienv ninh, ziouc bun ninh yaac mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeix cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh gengh nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. caux gox nyei mienh, za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux oix mauv mingh mbienv haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh mbienv, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux yiem E^nden Huingx nyei maengc. Mienh duqv yiem E^nden Huingx gu'nyuoz se benx yietc norm njien-youh orn-lorqc haic nyei huingx. Jiem yaac yiem naaic, la'bieiv-jaaix yaac yiem naaic, biouv kuv nyei yaac yiem naaic, biangh nzueic nyei ndaang nyei yaac yiem naaic. Tin-Hungh bun wuom yiem ndau-ndiev saamx cuotv daaih bun ndau nyiemz nyei, kuh yiem nyei, mv njuoqv, laangh nyei. Ninh yiem naaic njien-youh nyei. Ninh gunv saeng-kuv, ninh goux saeng-kuv yaac goux huingx. Tin-Hungh buatc ninh ganh yiem se maiv horpc. Ziouv aengx oix zeix dauh daaih caux ninh yiem yaac puix ninh. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc. Ziouv dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. Naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox, caux buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Mbuo mienh ndongc haaix hnamv saeng-kuv, ndongc haaix hnamv juv, hnamv lomh miu, mv baac m'deix yietc zungv ga'naaiv maiv haih hnangv mienh nor tengx mbuo, mbienx mbuo. Ninh ganh mangc liuz, ninh ganh buatc mv maaih yietc dauh puix ninh, caux buatc mv gaengh maaih yietc dauh puix yaac mv maaih haaix dauh haih caux ninh zoux doic. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh m'njormh duqv ndo nyei. M'njormh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem jangc dorn zorqv cuotv wuov dimh la'saengx mbungv, zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Mienh muoz-doic, mbuo muangx oc. Zinh ndaangc mv gaengh maaih zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mienh ndongc haaix hnamv doic, ndongc haaix a'hneiv laanh. Dauh m'jangc dorn gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Ninh a'hneiv haic, ninh yietv buatc dauh m'sieqv dorn, ninh za'gengh a'hneiv gorngv ninh hnamv gorx. Hnangv mbuo se gorngv ih zanc mbuo gorngv benx mbuo nyei waac naaiv, m'nziex zuqc gorngv, Aa loh, naaiv za'gengh se horpc gorx nyei hnyouv mv fungc aqv. Dongh naaiv nor maah, dongh yie oix wuov se dongh naaiv nor maah. Caux yie fih hnangv nyei haih gorngv duqv waac hiuv, caux yie fih hnangv nyei haih nyanc ga'naaiv, caux yie haih jiex mingh jiex daaih nyei haih mbienx doic, laanh haih tengx laanh. Dongh naaiv yie za'gengh a'hneiv haic. Aa^ndam za'gengh a'hneiv gau. Ninh buatc naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh za'gengh a'hneiv haic. Ziouv dorh daaih bun ninh. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem mv baac laanh maiv nyeiv laanh. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv Ging-Sou, ninh mbuo gaav laaic zoux gorngv, Ov, naaic ninh mbuo zoux zaanc haic nyei sic, laengh gaengv nyei yiem. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo yiem naaiv huingx gu'nyuoz, ninh mbuo caux Tin-Hungh juangc yiem, caux Tin-Hungh nziaauc, caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv norm ziangh hoc maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc beu jienv ninh mbuo, buang jienv ninh mbuo, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc zuqc bingx ciou, maiv maaih haaix nyungc zuqc nyeiv. Gorngv taux laengh gaengv nyei yiem se mv zeiz daan gorngv taux lui-houx. Mbuo gorngv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv. Yie mv maaih yie ganh bingx jienv hnamv nyei dorngx, meih yaac mv maaih jauv bingx jienv yie. Ih zanc mbuo i hmuangv nyei mienh, mbuo mangc gaax, maaih haaix nyungc meih nyei auv bingx jienv meih nyei fai? Maaih haaix nyungc meih nyei nqox bingx jienv zoux mv bun meih hiuv nyei fai? Dongh naaiv aqv. Ninh mbuo i laanh juangc jienv yiem, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bingx doic. Mv nyei yaac benx meih nyei, meih nyei yaac benx mv nyei. Yie mv maaih haaix nyungc orqv hnyouv dongh bingx jienv bun meih hiuv. Ih zanc mbuo mienh maaih bingx jienv, m'jangc dorn maaih deix bingx jienv cuotv ga'nyiec mingh nziaauc auv, mingh nziaauc sieqv, mingh longc auv-dorn, bingx jienv auv, zuov taux sic cuotv daaih bingx mv mbueiz cingx daaih laengz. Maaih deix auv yaac fih hnangv nyei maiv ziepc zuoqv, zoux maiv benx nyei sic bingx jienv zoux nyeiv haic nyei sic, maiv zeiz caux meih nyei nqox, mv baac caux laangz zaangc mienh nyei nqox fai caux laangz zaangc mienh nyei m'jangc dorn. Naaiv se bingx jienv zoux nyei sic. Mbuo i hmuangv horpc zuqc maaih haaix nyungc maiv bingx laanh, maaih haaix nyungc yie mbuox meih, meih mbuox yie, lomh nzoih caangh laangh, lomh nzoih juangc jienv hiuv fih hnangv fih ndongc nyei wuov nyungc. Aengx maaih yietc nyungc ih zanc mbuo mienh maiv zoux ei Ziouv nyei waac. Ninh gorngv m'jangc dorn dorng jaa zuqc leih ninh diex maac caux ninh nyei auv gapv daaih ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh, caux jienv mbuo m'nqorngv-jieqv nyei mienh, mbuo nzengc nzengc camv, dorng liuz jaa mv baac mbuo siev mv duqv bun. Dorng jaa daaih mv baac hnangv maiv dorng jaa, caux jienv domh mienh juangc jienv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc leih diex maac bun cing gorngv diex maac nyei hmuangv doic ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh nyanc. Mbuo ganh oix zuqc mbuo ganh yiem, mbuo ganh nyanc. Yie hnangv nor gorngv mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx goux mangc diex maac oc. Mbuo zuqc goux mangc nyei mv baac da'faanh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih maaih jaa liuz aqv, ninh mbuo cuotv mingh orn ninh mbuo ganh nyei jaa. Ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Ninh mbuo ganh oix zuqc lorz nyanc lorz hopv. Ninh mbuo ganh oix zuqc goux taux junh ninh mbuo ganh. Mbuo domh mienh naaiv yiem go deix mangc jienv tengx deix baav. Se gorngv mbuo mv caeqv, mbuo mv leih nqoi diex maac, maaih deix mienh se hnangv nor. Yie dorng jaa daaih, yie maaih fu'jueiv mi'aqv, mv baac yie mv zoux gong, yie lorz mv duqv nyanc. Yie taux ziangh hoc yie oix longc nyaanh, yie nzuonx mingh lorz nyei die nyei maa, zoux bun domh mienh yietc buonc mienh oix zuqc ndaam i norm ndaamv. Maaih deix mienh beiv hnangv m'sieqv dorn daaih longc jienv nqox, caux nqox yietv maiv horpc mv dien, maaih diqv dien waac, da'hauv mv dien. Yie ziouc dorh nyei nqox nyei jauv mingh mbuox nyei maa, gorngv ninh hnangv naaiv hemx yie, ninh hnangv wuov hemx yie, ninh mborqv yie. Mbuo dorh mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv mingh mbuox domh mienh, mbuo maiv duqv caeqv cuotv daaih, mbuo ziouc se hnangv fu'jueiv nor, maiv haih bun nqoi. Horpc zuqc gorngv nyei, maiv horpc zuqc gorngv nyei mbuo yaac mv hiuv. Horpc zuqc mingh lorz fai maiv horpc zuqc mingh lorz mbuo mv hiuv. Lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei yiem, meih nyei ga'naaiv yaac hnangv nyei, mv nyei ga'naaiv yaac hnangv meih nyei. Dieh hnoi juangc jienv dorngx yiem lauh deix, mbuo ziouc maaih dorngx nzaeng, mbuo ziouc maaih fih nzaeng nyei jauv, zoux bun mbuo nzunc laanh maiv oix laanh. Mbuo mienh se hnangv nor camv nyei. Maaih deix yietc biauv mienh maaih fu'jueiv camv dauh, dorn-hlo yaac duqv auv daaih yiem biauv, dorn-da'naix yaac duqv auv daaih yiem biauv, dorn-la'saan yaac duqv auv daaih aengx yiem biauv. Buo muoz dorng liuz jaa mv baac mv caeqv cuotv, juangc jienv yiem. Dieh hnoi juoh nziex doic haih maaih waac. Dieh hnoi maaih buoc caux mbuangz haih maaih waac. Dieh hnoi laangh caux ong-daa maaih diev haih maaih waac. Mbuo zuqc caeqv cuotv daaih, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx yiem, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa gunv. Mbuo mv dungx mingh la'nyauv mienh jiex ndaangc, yaac mv dungx bun mienh zanc-zanc daaih la'nyauv mbuo nyei sic. Maaih deix ziangh hoc mbuo i hmuangv nzaeng jaax, i hmuangv bun nqoi naaic mv zeiz gorngv laaix mbuo ganh i hmuangv aqv. Laaix maaih mienh caeqv mbuo. Maaih deix caeqv mbuo wuov dauh se benx mbuo ganh nyei maa. Maaih deix caeqv mbuo wuov dauh benx mbuo ganh nyei muoc, mbuo ganh nyei gou, mbuo ganh nyei juoh, mbuo ganh nyei nziex. Ninh mbuo gorngv waac se mv zeiz gorngv daaih bun mbuo i hmuangv horpc fim dongh eix. Mbuo mienh nzengc nzengc camv, mbuo gorngv waac se gorngv daaih caeqv mienh, gorngv daaih bun mienh, meih laaic yie, yie laaic meih, yie nqemh meih, meih nqemh yie, yie maiv oix meih, meih maiv oix yie. Maaih deix diqv dien waac mbuo ganh nzaeng liuz, mbuo horpc zuqc sekv-sekv nyei gorngv sung mv baac mbuo mingh mbuox mienh, mbuox liuz mienh mv nzunc naaiv mienh caux jienv mbuo juangc jienv aqv, benx maiv leih nqoi. Mbuo mv gaengh maaih waaic ziangh hoc mbuo leih nqoi, caeqv nqoi sung mingh gauh yaauc jienv. Gauh yaauc ndo wuov mbuo juangc jienv liuz nqa'haav hingv haih maaih waac cuotv daaih naaiv gauh mv benx hnamv. Domh mienh yaac longx nyei, mbuangz yaac longx nyei, laangh yaac longx nyei. Mv baac da'faanh mbuo juangc jienv dorngx yiem liuz, dieh hnoi hnangv haaix yaac baac mbuo haih maaih waac nyei. Weic zuqc meih hnamv nyei jauv, meih oix nyei caux yie mv fih hnangv, nyanc lai-hnaangx yaac mv fih hnangv, njaaux fu'jueiv dorh gu'nguaaz yaac mv fih hnangv, zouv lai-hnaangx yaac mv fih hnangv. Ziex nyungc mbuo zoux nyei jauv maiv fih hnangv. Weic naaiv Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc leih nqoi mbuo nyei diex maac caux mbuo ganh nyei auv, caux mbuo ganh nyei nqox benx yietc laanh mienh. Se gorngv mbuo mv caeqv nqoi mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo i hmuangv maiv haih benx yietc laanh mienh. Ndongc haaix yaac benx i laanh mienh. I laanh mienh naaic mbuo mv maaih dorngx jiuv doic, mv maaih dorngx zoux bun mbuo aengx haih jaa nitv doic, zoux bun mbuo nyei jiu tong doic nyei jauv dieh hnoi manc-manc haih namx, namx jienv mingh taux mbuo haih bun nqoi doic. Maaih deix mv bun nqoi mv baac hnangv bun nqoi nor, la'guaih juangc norm biauv yiem mv baac mbuo nyei hnyouv maiv juangc jienv yiem. Mienh muoz-doic, naaiv se gorngv, gorngv nor gorngv zuqc muonc haic, weic zuqc ziangh hoc nzengc aqv hnangv naaic, korv-fiqv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, juangc jienv yiem taux meih mbuo nyei maengc jiex orqc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex liuz, manc-manc aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Doix dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.